There is life in his presence. Hallelujah. Hallelujah. He said, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Amen. I hope vanhu va tsakile namuntlha. Amen. Hallelujah. A hi pfuleni Vakorinto chapter 14. Vakorinto vo sungula chapter 14. Let's go there. And also Jude. Vakorinto vo sungula chapter 14 verse 4. Okay, it says, anyone who speaks in a tongue edifies themselves, but the one who prophesies edifies a church. I would like every one of you to speak in tongue, but I would rather have you prophesy. The one who prophesies is greater than the one who speaks in tongue, unless someone interprets, so that the church may be edified. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Let's go to the book of Jude, and then let's read verse 20. It says, but you, dear friend, by building yourself up in your most holy faith and praying in the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ah, ni ta kombela Sis Eva va hi pfunanyana. Hallelujah. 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 Listen, Church of God. Hallelujah. Amen. There is something special about you. Ku na swin'wana swa nkoka hi n'wina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And there's something deeper in the inside of you. Ku na swin'wanyani leswi enteke eka n'wina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. There's something that you need to unlock in the inside of you. Ku na swin'wana leswi mi faneleke mi swi pfula endzeni ka n'wina. Hallelujah. Amen. As a believer, Tanihi mupfumeri, as the one who believes in Jesus, tanihi loyi a pfumelaka ka Yesu, as the one who believes in God, eka loyi a pfumelaka Xikwembu. the moment you believed in God, Loko u pfumela ka Xikwembu, you were given access a wu nyikiwile ku into being pfumeleriwa the Son of God. ku va n'wana wa Xikwembu. Hallelujah. Amen. You were given an access to be the Son of God. U n'wana wa Xikwembu. Hallelujah. Amen. But as a Son of God, Tanihi n'wana wa Xikwembu, the Bible tells us in the book of Galatians Bibele yi hi byela eka Galatiya that as long as an heir is a child, leswaku loko n'wana wa Xikwembu a ri n'wana, loko mudyandzhaka a ha ri n'wana, hallelujah, Amen. is not different from a slave. A swi hambananga na hlonga. Hallelujah. Amen. So you can be a son of God. U nga va n'wana wa You Xikwembu, can be a Christian, u nga va Mukreste, but you can still be a slave. U tlhela u va hlonga. Amen. Hallelujah. Amen. You can be a son of God, U nga va n'wana wa Xikwembu, having the same nature that was in Jesus. U va na ntumbuluko wun'we lowu a wu ri ka Yesu. Hallelujah. Amen. Ni kombela mi tshami laha. Amen. Ni twa ku mic yi pfa yi endla swin'wana. Hallelujah. Amen. You can be carrying the same nature, U nga va na ntumbuluko wun'we, the same identity Vukreste byin'we that was in Jesus, lebyi a byi ri ka Kreste, but still be a slave. Kambe u tlhela u va hlonga. Hallelujah. Amen. May you be free today in the name of Jesus. Tshunxeka hi vito ra Yesu. I say, may you be free today in the name of Jesus. Tshunxeka hi vito ra Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. May you found your identity in the name of Jesus. Kuma vuwena hi vito ra Yesu. May you found your glory in the name of Jesus. Kuma vukwetsimi hi vito ra Yesu. It says you are not different from a slave Yi ri a wu hambananga na hlonga as long as you're a child. As long as ri n'wana. And here it is telling us Laha ya hi byela that we need to build up ourselves leswaku hi fanele hi ti aka by praying in the Holy. Spirit. Hi ku khongela hi moya lowo kwetsima. When you pray in the Holy Spirit, Loko u khongela hi moya lowo kwetsima, you are building up yourself. Wa ti aka wena n'wini. When you worship in the Holy Spirit, Loko u gandzela hi moya lowo you kwetsima, are building up yourself. Wa ti aka wena n'wini. When you sing in the Holy Spirit, Loko u yimbelela hi moya lowo you kwetsima, are building up yourself. Wa ti aka wena n'wini. The Bible is telling us, Bibele yi byele leswaku build yourself ti ake by praying in the Holy Spirit. Hi ku khongela. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. It's very important Swi na nkoka ngopfu to pray in the Holy Spirit. Ku khongela hi moya lowo kwetsima. You cannot build something U nge aki xon'wana nchumu that is already completed. Lexi nga akeka. You build something U aka swin'wanyana because it's not complete. Hikuva swi akekanga. Yourself, Wena you n'wini need to be built up u fanele u akeka by praying the Holy hi Spirit. ku khongela hi moya lowo kwetsima. And it tells us Ya hi byela the one who prays loyi a khongelaka in the Holy Ghost hi moya lowo kwetsima edifies themselves. Wa ti aka yena They n'wini. build themselves. Wa ti aka yena They n'wini. strengthen themselves. Wa ti tiyisa yena n'wini. May you be strengthened in the name of Jesus. Tiyiseka hi vito ra Yesu. You are here, maybe you are feeling weak in your spirit. U laniwa u twa u ri weak emoyeni. I say, may you be strengthened today in the name of Jesus. Tiyiseka hi vito ra Yesu. I say, may you be built up today in the name of Jesus. Akeka hi vito ra Yesu. I don't know if people are hearing me. A ni swi tivi ku vanhu va ni twa na. I say, may you be built up in the name of Jesus. Akeka hi vito ra Yesu. If the devil was able to enter into your life, Loko ve Sathani u swi kotile ku nghena vutomini bya wena, may he fail from today in the name of Jesus. A swi nga humeleli hi vito ra matimba ra Yesu. I'm not hearing people. Jesus. I say, may the devil never pray again in your life in the name of Jesus. Ni ri Sathana a nga ha khongeli evuton'wini bya n'wina hi vito ra Yesu. May he never be able to play in your life in the name of Jesus. A nga ha tlangeli hi vito ra matimba ra Yesu. It sounds like there are people who are here Swi antswa ku na vanhu lava nga kona who want the prayer of the devil to avail in their life. Lava lava ku mikhongelo ya Sathana yi nga humeleli evuton'wini bya vona. It's like there are people Ku na vanhu who want the prayers lava lava ku khongela of who want the prayers lava lava ku mikhongelo of the devil ya Sathana to avail in their life. ku humelela vuton'wini bya vona. I'm saying the prayers of the devil will not work in your life. Ni ri mikhongelo ya Sathana yi nge humeleli evuton'wini bya n'wina. Hallelujah. Amen. I'm saying the prayers of the devil, Ni ri mikhongelo ya Sathana it will not work in your life in the name of Jesus. A yi nge humeleli evuton'wini bya wena hi vito ra Yesu. A ndzi twa amen, no twa munhu wun'we ntsena. I say the prayers of the devil, Ni ri mikhongelo ya Sathana it will not work in your life in the name of Jesus. A yi nge tirhi evuton'wini bya wena hi vito ra Yesu. I am saying the plans of the devil, Ni ri tipulani ta Sathana it will not work in your life in the name of Jesus. A ti nge tirhi evuton'wini bya wena hi vito ra Yesu. It's like people are weak. Swi tikomba nga ku vanhu va weak. I'm saying every agenda of the devil, Ni ri agenda yin'wana na yin'wana ya Sathana it will fail in the name of Jesus. Yi nge humeleli hi vito ra Yesu. If I'm talking to you, can I hear you say amen? Loko ve ni vulavula na wena ni nga ku twa u ku amen. If I am referring to you, may I hear you say amen? Loko ve ni vula wena u nga ku amen. Every sickness the devil has intended for your life, Mavabyi man'wana na man'wana la Sathana a nga ma veka vuton'wini bya wena it will fail in the name of Jesus. Ma nge humeleli hi vito ra Yesu. I don't know who I am talking to, A ni swi tivi ku ni vulavula na mani, but somebody is arising in the spirit today in the name of Jesus. Kambe un'wana lo ku tlakukeni emoyeni hi vito ra Yesu. Listen to me, there are going to be a difference in your spiritual life in the mighty name of Jesus. Ni yingiseleni ku ta va na ku hambana eka spiritual life xa wena. I know I am talking to one person, but that one person Na swi tiva ku ni vulavula na munhu yalowo wun'we is going to cause havoc in the kingdom of the devil in the name of Jesus. U ta khosa havoc emfumeni wa I Xikwembu. don't know whether it is you or the person sitting next to you, A ni swi tivi ku hi wena kumbexani makhelwani wa wena, but that person that is next to you, ka munhu yaloye nga le tlhelo ka wena, I say they will be feared by the devil in the name of ni Jesus. ri va ta chaviwa hi Sathani hi vito ra I Yesu. say the witch is going to run away from the Hallelujah. Amen. Church of God, amen means let it be so. Kereke ya Xikwembu, amen yi vula leswaku a swi vitana. Amen is saying I agree. Amen yi ri na pfumela. The Bible says, can two walk together Bibele yi ri vambirhi va nge fambi swin'we unless they agree? Unless va pfumelelanile. Even if I am preaching powerfully or not powerfully, Hambiloko ni chumayela swa matimba kumbe swi nga ri swa as matimba, long as you're not agreeing, it's not going to work. As long as i nga pfumeli swi nge tirhi. Can I hear a person who is agreeing today in the name of Jesus? U nga twa munhu la pfumelaka hi vito ra Yesu. A big miracle will happen in your life as long as you believe in the name of Jesus. Masingita lamakulu ma ta humelela evuton'wini bya wena loko u pfumela. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I said somebody is going to testify in the name of Jesus. Ni rin'wana u ta nyika vumbhoni hi vito ra Yesu. Someone is going to testify Un'wana u ta nyika vumbhoni in the name of Jesus. hi vito ra Yesu. Can you lift up your right hand and say, I will testify? Tlakusa vito ra xinene ku ni ta nyika vumbhoni. Ta nyika vumbhoni. Yeah, some people are not sure. Lift up your right hand and say, I will testify. I'm not hearing people here. Jesus. Can you say it like thunder? Say, I will testify. I will testify. Ah, at least you are sounding a little better. Hallelujah. Swa antswa matwakalanyana. Hallelujah. Amen. Remember, the Bible says, Tsundzuka Bibele yi ri stir up the gift of God that is in you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bunga nyiko ya Xikwembu leyi nga le ka wena. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. There's greatness in the inside of you. Ku na ku lulama endzeni ka wena. You are carrying success. U khome ku humelela. You are carrying breakthrough. U khome ku boxeketa. But do you believe it? Kambe wa pfumela na? You are carrying the anointing of God in the inside. U khome ntoto wa Xikwembu endzeni ka wena. You are carrying the power of God in U it. khome matimba ya Xikwembu endzeni ka wena. But do you believe it? Kambe wa pfumela na? The Bible says, Bibele yi ri faith ripfumelo without work ri nga ri na ku tirha is dead. Ri file. The Bible says, Bibele yi ri I believe, na pfumela. Therefore I have spoken. Hallelujah. If you believe something, Loko u pfumela swin'wana, you need to speak it. U fanele u swi vulavula. Amen. Amen. You believe it Wa swi pfumela and you need to speak it. And u tlhela u swi vulavula. That's why we're saying people have to shout amen. Hi yo mhaka hi ku vanhu va fanele va ku amen. Hallelujah. Amen. The Bible says out of the abundance of the heart. Bibele yi ri kusuka embilwini. Hallelujah. Kusuka ka leswi nga tala endzeni ka mbilu nomu wu endla yini? Wa vulavula. Hallelujah. Hallelujah. Yi ri Bibele hi pfumela hi mbilu ya hina hi vula yini? Hi nomu wa hina. Hallelujah. Yi ri Bibele hi ta tshovela leswi hi swi vulaka yini? Hi nomu wa hina. Hallelujah. Hallelujah. You need to speak something to show that you agree. Ku komba leswaku wa pfumela. Are we together? Amen. Are we together? Amen. There is something in the inside of you. Ku na swin'wana endzeni ka wena. It just needs you. Swi lava wena Stir it up ku swi dunga by praying hi ku khongela in the Holy Spirit, emoyeni wa Xikwembu, by singing hi ku yimbelela in the Holy Spirit, eka moya lowo kwetsima, by worshiping hi ku gandzela in the Holy Spirit. Eka moya lowo kwetsima. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. The Bible says Bibele yi ri the true worshippers, vagandzeri va they ntiyiso will worship the Father va ta gandzela ntiyiso in spirit hi moya and in truth. Na hi ntiyiso. You need to worship in the spirit. U fanele u gandzela hi You moya. need to pray in the spirit. U fanele u khongela hi You moya. need to walk in the spirit. U fanele u famba hi moya. And if you're doing it in the spirit, Loko u endla hi moya, you are building up yourself. Wa ti aka wena n'wini. Hallelujah. Amen. You are going up. Wa kula. You are unlocking. Wa pfula hinkwako. It is already in you, Swi le ka wena, but it needs you to unlock. Kambe swi lava wena u swi pfula. When you pray, Loko u khongela, You are unlocking something. U pfula swin'wana. When you fast, Loko u you titsona, are unlocking something. u pfula swin'wana. When you are singing Loko u in the yimbelela spirit, emoyeni, you are unlocking something. u pfula swin'wana. When you are speaking Loko u vulavula in the spirit, you emoyeni, are unlocking something. u pfula swin'wana. Hallelujah. Amen. As you go around Loko u famba and you are busy saying, u ka u The vulavula, Lord is my shepherd. i ku Yesu is my shepherd. The Lord is my shepherd. I ku Yesu xitlhangu xa mehe. I shall not want. A ni nge pfumali. As you are going around Loko ni famba, and you are saying, u vula leswaku I can do all things ni nga endla hinkwaswo through Christ Jesus hi Yesu Kreste who strengthened me. loyi a nyikaka matimba. Something in the inside of you, Swin'wana ndzeni ka wena it moves. swa move. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You carry potential U na potential that needs you to unlock. leyi lavaka wena u yi pfula. Hallelujah. Amen. It needs you to unlock. Yi lava wena u yi pfula. What are you doing to unlock what you are carrying in the inside of you? U endla yini ku pfula leswi nga le ndzeni ka wena? Do you study the word? Wa hlaya rito ra Xikwembu? Do you pray? Wa khongela Do xana? you fast? Wa titsona xana? What are you doing to unlock what you are carrying in the inside of you? U endla yini ku pfula leswi nga le ndzeni ka The wena? one who pray in tongues, Loyi a khongelaka hi the one who tindzimi, pray in the spirit, loyi a khongelaka hi moya, edifies themselves. wa ti aka yena n'wini. Before you can edify other people, U nga se kurisa van'wana, u nga se aka van'wana, you need to edify yourself. u fanele u ti aka wena n'wini. Some people, they enjoy Van'wanyana va swi tsakela talking to other people. ku vulavula na vanhu van'wanyana. Hallelujah. They enjoy encouraging other people. Va swi tsakela ku hlohlotela They van'wana vanhu. enjoy praying for other people. Va swi tsakela ku khongelela vanhu van'wana. But are you building up yourself? Kambe wa ti aka na? Some people, they enjoy Van'wanyana va swi tsakela talking about prayer. ku vulavula hi They xikhongelo. talk about prayer. Ku vulavula hi They xikhongelo, talk about worship. va vulavula hi ku gandzela, They talk about fasting. va vulavula hi ku titsona. But are they doing it to build up themselves? Kambe va le ku swi endleni ku ti aka xana? There's something in the inside. Ku na swin'wana ndzeni ka wena. You need to unlock it. U fanele u swi pfula. He who believes in me, Jesus says, Loyi a pfumelaka ka Yesu, out of their belly endzeni ka makhwiri ya vona shall flow ku ta khuluka rivers. milambu. You are carrying a river in the inside. U khome nambu endzeni ka wena. A river to heal people out there. Nambu wa ku tshunxa vanhu ehandle. A river to preach to people out there. Nambu wa ku chumayela. You need to cause the rain in the inside of you to flow. U fanele u endla mpfula endzeni ka wena. You are carrying solutions. But do you see yourself as a solution to people? Kambe vona wena u ri xiahluli eka van'wana vanhu. I'm just going to church Ni ya ntsena kerekeni because it's Sunday. hikuva i Sonto. What is it that you want to change? I ncini lexi lavaka ku xi cinca? What is it that you are expecting to see God change? I ncini lexi lavaka ku Yesu Kreste a xi cinca? What are you expecting when you come into the house of the Lord? I ncini lexi lavaka i loko u ta ndlwini ya Xikwembu? In the presence of the Lord, there's what? There's freedom. Evukoneni bya Xikwembu ku na ku tshunxeka. There's liberty in the presence of the Lord. Ku na ku horisiwa evukoneni bya Xikwembu. There is healing, there is deliverance, there is miracles. Amen. It's available in the presence of the Lord. Swi kona.